Tē ʻī noa atu ra tō tātou fenua i te ʻāiʻa. Terā te parau, te tahi parau, āfea te fenua e tiʻamā ai, ʻia paremo tātou. Rā mai hoa here mā te oraraʻa poritita ʻua māʻiti te nūnaʻa i nā ʻiriti ture e toru, piti nō teie nei pupu ʻāmui tātou i napō nei, te manaraʻa mai o Nicole Sanquer, Mereana Red Arbelo, tei mau ai tōna tiʻaraʻa ʻiriti ture, huru o teie māʻitiraʻa o tā tātou e hiʻo mai, hou tātou ʻa fāriʻi atu ai tā tātou manihini i teie nei pō, ʻiriti ture nō Pōrīnetia Farāni nei Nicole Sanquer tei ʻāmui mai i roto i tā tātou nei veʻa Tahiti, haere atoʻa rā tātou e faʻaʻā i roto i te rururaʻa a te tāvini huiraʻatira, pūʻohuraʻa atoʻa o teie nei māʻitiraʻa o tei tupu i napō nei, vauvauhia mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa Tiare Nui Pahuʻiri, Philippe. Terā mai, nā poro e hā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa Tahiti, ʻua ʻite tātou te huru o te māʻitiraʻa o tei tupu i napō nei, i te roaraʻa o te mahana e piti pupu, pupu hoʻi ia, ʻāmui tātou, mai roto mai te mau autonomie, e teie pupu a te tāvini huiraʻatira i te pae hopeʻa, ʻua ʻite atoʻa tātou te mau nūmera hopeʻa, e piti tiʻa nō teie nei pupu ʻāmui, hōʻē nō teie nei tiʻa tāvini huiraʻatira rātou toʻotoru tei tiʻa atu i te aoraʻi Bourbon i teie mau mahana haere atu nei tātou, pūʻohuraʻa o teie nei tumu parau faʻaineinehia mai, Sam Teinaʻore. Parau rahi tō tātou fenua. Tē ʻī noa atu ra tō tātou fenua i te ʻāiʻa. ʻAita e haro, hōʻē tiʻa, i roto i te māʻitiraʻa e horo nei, faʻahiti ra i terā parau. Haere mai rātou i te haʻa o tātou. Haere mai i tā tātou tāpū faraoa, haere mai i tā tātou huahua, haere mai i tō tātou fenua. Parau teimaha i parau mai e te peretiteni nō te tāvini huiraʻatira i muri i te ʻiteraʻa te mau nūmera i noaʻa i te piti o te hatuaraʻa o te māʻitiraʻa ʻiriti ture, maoti rā, e ʻia haʻapae te feiā māʻiti nō rāpae mai, e haere mai, e faʻataupupū i te mau māʻitiraʻa i te fenua nei. Terā rā, i au te mau nūmera i noaʻa i te mau māʻitiraʻa i maʻiri, e tō mua roa te mau reo e noaʻa mai e te mau pupu autonomie, ʻua ʻāmahamaha rātou i roto i te tuhaʻa toru, te tumu i ʻore e manuia ai. Mātou te pupu autonomie, e faʻatata roa te pupu tāvini huiraʻatira i tahua iāna, e 500 riʻi noa reo hau tō rātou. E manaʻohia te tahi taime, ʻo rātou te mea pūai roa. Tāpaʻo faʻaʻiteraʻa terā, ʻua manuia tā mātou ʻōpuaraʻa e tāhōʻē ia mātou. Hōʻē ā hōhoʻa i te māʻitiraʻa ʻiriti ture nō te matahiti 2017 ra, piti ʻiriti ture autonomie e hōʻē nō te tāvini huiraʻatira, e te vāhi e tūʻati nei ʻo Mereana Red Arbelo e Moetai Brotherson i te taime a māʻitihia ai, ʻaita rāua e haʻafaufaʻa roa te parau nō te faʻatiʻamāraʻa ia Pōrīnetia Farāni. Terā mai hoʻi mai nō te tūramaraʻa ia tātou i te piti o teie nei hatuaraʻa, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini, tō tātou ia pāpaʻi veʻa Tiare Nui Pahuʻiri. Tiare Nui, ʻia ora na i te fārereiraʻa i teie pō, e aha te tano e tāpeʻa mai i roto i teie nei māʻitiraʻa o tei tupu inanahi nei? ʻIa ora na Mata, ʻia ora na ʻiriti ture, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i teie nei taime. Mai te mea e hoʻi riʻi mai tāua i te mau matahiti e riʻi nei, haʻamanaʻo na tātou i te matahiti 2017 ra, hōʻē ā ʻānaʻiraʻa ʻiriti ture tei matara mai, e piti tiʻa autonomie, hōʻē tiʻa nō te tāvini huiraʻatira, i te haereraʻa ʻo Moerani Frébault tei tiʻa atu, Nicole Sanquer, e tae noa atu ia Mereana Red Arbelo, ʻua uiui tātaʻitahia tō rātou mau manaʻo i roto i tā tātou nei ʻāfata teata, ʻua tū te manaʻo o nā tiʻa ʻiriti ture e toru, e rohi ʻāmui e te faʻatereraʻa hau nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. Tae noa atu i te reira, ʻua ʻite atoʻa tāua i roto i te piti o te tuhaʻa, ʻua ʻitehia te pūai o te mau tiʻa autonomie, ʻāreʻa rā i roto i te toru, te reira te tāfifiraʻa. E, hou rā tāua faʻahiti mai i te parau nō te tuhaʻa toru, hiʻo mai nā tāua i niʻa i te mau nūmera tei roaʻa mai i roto i te tuhaʻa piti, ʻua ʻitehia, ʻua hau i te 11 i niʻa i te hānere tiʻahapa reo tā Nicole Sanquer i niʻa ia Steve Chayou, tāpaʻo faʻaʻite terā, ʻua ʻero Steve Chayou i teie mahana i tōna tiʻaraʻa, tāpaʻo faʻaʻite atoʻa terā, e hoʻi atu ʻo Nicole Sanquer e pārahi i te aoraʻi Bourbon, e vāhi mātauhia teie e ana, inaha ʻua riro aʻena ʻōna ei ʻiriti ture mai te matahiti 2017 e tae atu i te matahiti 2022. Hoʻi mai rā, nō te pāhonoraʻa rā i tā ʻoe uiraʻa i niʻa i te tuhaʻa toru, teie ia tā tātou e ʻite mai nei. Mai te haʻamataraʻa hoʻi, mai te puhararaʻa hoʻi te mau nūmera nō roto mai i teie nei tuhaʻa toru, ʻua ʻite tātou, ʻua ʻumeʻume noa te reo o Mereana Red Arbelo, e tae noa atu i tō Pascal Haiti. ʻIa ʻāmuihia te mau reo, tei niʻa ia te faito 500 reo, e faʻataʻa nei nā tiʻa e piti. I te reo o Moetai Brotherson, e ʻāmahamaha ʻo ʻĀmui Tātou, inaha ʻaita te tiʻa o te pupu ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi i manuia. ʻIa ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o te mau nūmera, e aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou i tāpeʻa mai nā roto i teie māʻitiraʻa? Nā mua roa e tano i te parau, ʻua manuia te ʻōpuaraʻa a ʻāmui tātou. ʻUa matara mai rātou, tiʻaraʻa mātāmua. Tē ʻite mai ra tātou i te mau reo, i rotopū ia rāua, tē ʻāmui tātou 34,000 reo, 34,554 reo tei roaʻa iāna, tāvini huiraʻatira 31,394 reo tei roaʻa i roto i teie nei māʻitiraʻa. Teie rā, te mea tano atoʻa i te parau, e Mata, te tāvini huiraʻatira, te pupu mātāmua. Nō te aha? Nō te mea ʻoia anaʻe i mua i te hōʻē ʻāmuitahiraʻa, e pae pupu. Terā ia tā tāua i ʻite mai ra, 52% i niʻa i te hānere o te mau reo, hōʻē pae, tāvini huiraʻatira ʻōna anaʻe tōna pae, 47.6 i niʻa i te hānere o te mau reo tei roaʻa iāna. ʻIa ʻite atoʻa ra tāua, eʻita tāua e huna tē vai ra te tāfifiraʻa i roto i te tahi pae, e te tahi pae. Parau mau, noa atu teie hōhoʻa e faʻaʻite mai ra ia tātou te mau nūmera maitaʻi tei roaʻa i te tāvini huiraʻatira, tē ʻāmahamaha mai ra. ʻUa faʻaroʻo na tātou i te hatuaraʻa mātāmua, ia te Mataʻi Le Gayic i te nāʻōraʻa ē, ʻaita ʻōna i manuia, nō te mea ʻaita te nūnaʻa i māuruuru i te ʻohipa i ravehia mai i te faʻatereraʻa a Moetai Brotherson. Hōʻē atoʻa taʻiraʻa reo i nā pō nei, nō roto mai ia ia Steve Chayot, i te uiuiraʻahia atu tōna manaʻo haʻapurorotiʻahia i niʻa i tā tātou nei ʻāfaʻi teata, mai Paea atu na. I teie nei taime tāua e paraparau ai, tē ruru atoʻa mai ra rātou i Faʻaʻā, nō te pūʻohuraʻa i te mau ʻohipa i ravehia mai nei i roto i teie nei māʻitiraʻa, e ʻite ʻore, ʻua ō atoʻa atu teie mau manaʻo tō Steve Chayot rāua ʻo Te Mataʻi Le Gayic i roto i teie nei paraparauraʻa nō teie nei pō. Tō tā tātou nā ʻiriti ture e toru pāpū i farāni rātou i roto i teie nei ʻāpuraʻa ʻiriti ture i te aoraʻi Bourbon, ʻua ʻite atoʻahia i reira i te mea te tupuraʻa te māʻitiraʻa inanahi nei, ʻua ʻite atoʻahia te tahi tauiraʻa, te hatuaraʻa mātāmua i teie inanahi nei. E parau mau roa, nō te mea, mai te mea e haʻamanaʻo na tātou i te hatuaraʻa mātāmua o te Rassemblement National tei mua roa. I teie mahana, ʻua taui roa. Mai te tiʻaraʻa mātāmua i te tiʻaraʻa toru roa i te vairaʻa i teie mahana. Inaha, ʻua ʻitehia te pūai o te pupu Nouveau Front Populaire, 182 pae rahiraʻa tei roaʻa iāna. I muri noa mai iāna, teie nei pupu i rōpū, Ensemble, 168 pae rahiraʻa tei iāna. E i te tiʻaraʻa toru, tē ʻitehia ra, te pupu Rassemblement National, 143 reo. Parau mau, ʻaita te pae rahi, ʻaita te pae rahi pāpū i matara mai, i reira atoʻa paha ia te mau faʻatereraʻa e tāfifi ai i roto i teie nei poʻe tau e haere mai nei. ʻUa ʻite atoʻa tāua i roto i te mau mātuturaʻa manaʻo tā tātou e arataʻi mai nei, uiuinaʻahia tō tātou mau ʻiriti ture, i hea rātou e pārahi ai, ʻaita e pāhonoraʻa pāpū, e aha tā ʻoutou hiʻoraʻa i terā tumu parau? Mea pāpū Mereana Arbelot, i te Nouveau Front Populaire ʻōna e pārahi ai. Nō te mau tiʻa autonomie, mea pāpū atoʻa, eʻita rātou e pārahi i te mau hiti, ʻaore rā i te mau ʻōtiʻa, extrême gauche ou extrême droite. Teie rā, e nehenehe e manaʻo ē, e pēnei aʻe, e pārahi ʻo Nicole Sanquer, ʻo Moerani Frébault, i ʻō te pupu Ensemble, e ʻaore rā, i ʻō te pupu Les Républicains, terā te nehenehe e parau, nō te piti o te hatuaraʻa, e Mata. Māuruuru maitaʻi Tiare, hoa here mā, hau tātou ʻa fāriʻi mai i tā tātou manihini ʻiriti ture Nicole Sanquer, i roto tātou i te tuhaʻa piti, 31,900 tīteti mana, 10 ʻoire i niʻa i te 12, ʻua hōroʻa i te tiʻaturiraʻa i te tiʻa, ʻāmui tātou, hiʻo mai tātou i te pūʻohuraʻa. I Māhina i roto iho i tōna ʻoire, mai te hatuaraʻa mātāmua i tōna pō nei, ʻua haʻapāpū nā reo mana e 64 i niʻa i te hānere i tā rātou turu, i teie tamariʻi nō Haʻapape ia Nicole Sanquer. E tāpaʻo ʻoaʻoa nō teie mau nūmera, e hinaʻaro vau e haʻamāuruuru te huiraʻatira tē tae rahi mai teie mahana i roto i te tuhaʻa piti. Te haʻapiʻiraʻa ia mātou, te mau tiʻa poritita, e hiʻo noa ananahi. E faʻanaho noa te mau māʻitiraʻa e haere atoʻa mai ra. ʻIa vai hōʻē noa, ʻia vai hōʻē noa terā manaʻo ē, e ʻaro tātou nō tō tātou nūnaʻa, ʻeiaha tātou e ʻaro nō tō tātou maitaʻi tātaʻitahi. 10 ʻoire i niʻa i te 12 tō mua roa Nicole Sanquer ia Steve Chayot. I Tuhaʻa Pae, taʻa ʻē noa atu ia Raʻaivavae, te toeʻa ʻua tāronahia. I Tahiti nei, pāpara nō te ʻoire arataʻihia ra i te tāpura huiraʻatira tei mahere ai te tāvini huiraʻatira, ʻāreʻa i Paea, ʻoire tāvini huiraʻatira tāvanahia ra e Anthony Géros, ʻa maha matahiti, ʻua haere te tiʻa ʻo ʻĀmui Tātou e tiʻi i te mau reo, tei mauhia nei te tāvana tahito ʻua taʻoto ra, ʻo Jacqui Graffe. Tō tātou parau, ʻeiaha te parau nō te autonomie, tō tātou rā parau, te parau nō te pāruru maitaʻi ra ia tātou, ʻia faʻaoti te hau farāni i te tahi ture, ʻia hiʻo maitaʻi rātou, ʻeiaha te mau ture e haere mai faʻafifi tō tātou oraraʻa. ʻUa faʻaoti te nūnaʻa i tāna faʻaotiraʻa tītauhia e faʻatura i te faʻaotiraʻa o tō tātou nei nūnaʻa. Te mea ia tāʻu hinaʻaro e haʻapōpō maitaʻi i tā tātou nei ʻiriti ture ʻāpī ʻo Nicole Sanquer, ʻo tāʻu haʻapōpō maitaʻi iāna ē tē tiʻaturi atu nei mātou pāʻatoʻa e rave ʻōna i tā tātou nei tāpura ʻohipa nō te iʻoa o te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa māʻohi. 17,838 reo tei haʻapārahi ai ia Nicole Sanquer, i niʻa i te tiʻaraʻa ʻiriti ture, tiʻaraʻa Tānai Mouna, mai te matahiti 2017, 2022. Terā mai hoʻi mā te fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini ʻiriti ture, Nicole Sanquer, ʻiriti ture, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai i te ʻeheʻehe nei. ʻIa ora na Mata, e tō Pōrīnetia, ʻia ora na, hōʻē ʻia ora na taʻa ʻē nō te tuhaʻa piti e te tuhaʻa pae. E aha te huru, te mea nei ʻua hau, ʻua topa te hau. ʻUa topa te hau, e nā mua roa, Mata, e hinaʻaro vau e haʻamāuruuru te huiraʻatira tē tae rahi mai i teie māʻitiraʻa, i roto i terā piti o te hatuaraʻa, e haʻamāuruuru te huiraʻatira i tiʻaturi i te tāpura ʻāmui tātou i roto i terā tuhaʻa piti. Māuruuru roa, e haʻamāuruuru te mau tāvana, ʻua turu pāpū iāʻu, e te mau taʻata, te mau feiā e ʻāpeʻe i roto i te mau ʻāroa, nō te tauturu iāʻu i roto i terā māʻitiraʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻUa ʻite tāua ʻiriti ture te aoraʻi Bourbon, ʻua mātau maitaʻi ʻoe, e aha te huru ʻia hoʻi ʻoe i ʻō, iā ʻoe e hiʻo i te mea nei? E, ʻua ʻite mātou te mau nūmera, e terā hiʻoraʻa, e hōʻē manaʻo, e ʻere mea ʻōhie, nō te mea ʻaita mātou i ʻite i teie mahana nā vai e faʻatere iā Farāni, e ʻua piʻi mai te mau député e mātau mai iāʻu, e tīaʻi nei rātou iāʻu i roto i terā ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, mea ʻua ʻite mātou e ʻere mea ʻōhie, rave te ʻohipa i roto i terā tāfifiraʻa, ʻaita hōʻē pārahi pāpū, ʻaita mātou e ʻite nā vai e faʻatere, e ʻua ineine mātou. ʻIriti ture, teie nei, i hea ʻoe pārahi i roto i terā pupu ʻua ʻitehia, Nouveau Front Populaire, tē vai ra tō rōpū tā Macron, tē vai ra te hiti roa, i hea ʻōrua e pārahi ai? E reva Moerani teie pō, e reva vau i te mahana piti, teie hepetoma, e ʻua ruru mātou i teie poʻipoʻi, e reva Moerani nō te fārerei te mau pupu, e nō te tāuʻaraʻa parau o te fenua, e tā mātou aniraʻa. E i roto i terā hiʻoraʻa, pēneiaʻe i roto hōʻē pupu mea nehenehe. E nehenehe tā māua Moerani e tuʻu te reo o Pōrīnetia Farāni. I te pae à droite, ʻatau. ʻAtau, te pae ʻatau. ʻIriti ture, haere nei atu i terā mau pupu nehenehe e faʻaroʻohia mai tō tātou parau, ʻaore rā mea ʻē hoʻi e piri nei ʻoe i te tahi pupu, mea pāpū, mea rahi te reo. Tē vai ra i roto i terā mau pupu nehenehe, te tiʻamāraʻa nō te māʻiti hōʻē ture. Mai te mea e maitaʻi nō tō tātou fenua e māʻiti pāpū, mai te mea ʻaita e maitaʻi ra, e nehenehe pātoʻi. E i roto i terā hiʻoraʻa o teie ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture ʻāpī, e tāfifi te māʻitiraʻa o te mau ture. E nā roto i te hōʻē pupu nehenehe, e nehenehe e tuʻu te pārahi, ʻaore rā ʻaita, nā roto ia i te haʻamanaraʻa o tā tātou mau ʻīrava fānavairaʻa. Teie nei ʻoutou e toru, ʻua ineine ʻoutou i te rave ʻāmui, ʻaita e hiʻo faʻahou ra ē, te reva o mea, te reva o mea, ʻōrua, e ʻo Mereana, ʻua tū ʻoutou te manaʻo i te tahi taime e rave ʻāmui nō te fenua nei? E faʻatura mātou te faʻaotiraʻa o te nūnaʻa. E toru député nō Pōrīnetia Farāni, e hinaʻaro mātou e rave ʻāmui te ʻohipa nō te maitaʻi o tā tātou mau ʻōpuaraʻa, o o tā tātou nūnaʻa i Farāni nei. E hinaʻaro atoʻa mātou e rave te ʻohipa i te faʻatereraʻa Brotherson, i roto i terā tuatāpaparaʻa o te mau parau faʻaʻau, nō te maitaʻi o Pōrīnetia Farāni. ʻIriti ture, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei poʻipoʻi, tātou e poroʻi faʻaitoito i roto i terā ʻohiparaʻa tā ʻoe, maitaʻi atoʻa i te tere i te fenua Farāni, māuruuru i te fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Terā, haere mai tātou atoʻa i roto i te tuhaʻa toru, ʻua mana mai ʻo Mereana Red Arbelo i mua ia Pascal Haiti Floss, e ono ʻoire i niʻa i te iva, te tiʻa o te tāvini huiraʻatira tei matara mai, haʻapāpūraʻa hau roa atu Davidson Bennett. Nā mua roa te tuhaʻa toru, ʻo Mereana Red Arbelo, tei māʻitihia i teie nei pō ei ʻiriti ture, e hoʻi faʻahou atu ia ʻōna i te aoraʻi Bourbon, nō te tuatāpapa i te mau ʻohipa tei haʻamatahia mai iāna. E ono ʻoire i niʻa nā iva ʻoire i roto i te toru o te tuhaʻa tei roaʻahia mai e Mereana Red Arbelo, nō te piti o te tuhaʻa māʻitiraʻa ʻiriti ture. Taiʻohia, 17,308 reo tei roaʻahia e te tiʻa o te tāvini huiraʻatira. ʻAreʻa nā te pupu ʻāmui tātou, tiʻahia mai e Pascal Haiti Floss, 16,716 reo tei roaʻahia e ana. ʻUa rē mai ʻoia i roto i te ʻoire nō Maupiti, Popora, e ʻo Punaʻauia. Fātata roa e toru i haru te pera paio. E piti teie tā mātou e ʻoaʻoa nei, roto i te tuhaʻa hōʻē, te tuhaʻa piti. Mea nehenehe e parau Pascal Haiti teie pō, rave rahi tōna reo i ʻāpīhia mai e mātou. Mātou te pupu Autonomie e faʻatata roa te pupu tāvini huiraʻatira i tahua iāna, e 500 riʻi noa reo hau tō rātou. E ʻua manaʻohia te tahi taime, ʻo rātou te mea pūai roa. Tāpaʻo faʻaʻiteraʻa terā, ʻua manuia tā mātou ʻōpuaraʻa e tāhōʻē ia mātou. 592 reo noa teie e faʻataʻa ʻē nei nā tiʻa e piti i roto i te toru o te tuhaʻa, tei te ʻoire nō Faʻaʻa, tō Mereana Red Arbelo, te haruraʻa i te pera paio. Terā mai nō te tuhaʻa toru, hoa here mai roto atoʻa i tā tātou veʻa Tahiti nō teie heheni, haere atoʻa tātou i te pū ʻohiparaʻa a te tāvini huiraʻatira i Faʻaʻa, tei reira rātou i te rururaʻa mai te tapera'a mahana nei, fāriʻi mai tātou i tō tātou nei pāpaʻi veʻa Rarahau Mahaʻa. Rarahau, ʻia ora na i te fārereiraʻa, e aha atu ra te mau parau ʻāpī i roto i teie nei rururaʻa? E, ʻia ora na Mata, ʻia ora na te nūnaʻa e hiʻo mai ra ia tāua i teie pō, terā, ʻua tae mai māua Davidson i roto i te ʻoire nō Faʻaʻa, i Tavararo iho ā, ʻua ruru mai te pupu tāvini huiraʻatira i muri mai hoʻi ia i teie māʻitiraʻa ʻiriti ture, nō te tāuʻa parau te mau nūmera, te ʻohipa i tupu mai, te parau e tano e tāpeʻahia mai ʻua tae te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻa atoʻa, te peretiteni o te hau fenua ʻo Moetai Brotherson, te peretiteni atoʻa o te ʻāpoʻoraʻa rahi ʻo Anthony Géros, nā ʻiriti ture tahito e piti ra ʻo Steve Chayot rāua ʻo Temataʻi Le Gayic. Te tahi noa mau manaʻo tei matara mai nō roto mai te nūnaʻa, tē vai ra te tahi manaʻo faʻaitoito i teie ʻiriti ture ʻo Mereana Red Arbelo e te tahi atu atu, hōʻē hoʻi ra roto te hōʻē vahine, tei tiʻa mai nō te faʻaʻite i tōna manaʻo māuruuru ʻore te ʻohipa i tupu mai nō te mea, tē faʻahiti ra ʻōna ʻaita paʻi te ʻauri i ʻāfaro i roto i teie mau tiʻa, i mua noa atu ia rātou. Te parau a te peretiteni Moetai Brotherson i teie pō, faʻaitoitoraʻa i te tāvini noa ra i roto i te pupu o te tāvini huiraʻatira, e faʻaitoito atoʻa ia i roto i te mau māʻitiraʻa e haere mai ra. Terā te tahi mau manaʻo e tano e parau, Mata nō teie pō, ʻo Rarahau Mahaʻa teie nā Tino TV. Māuruuru maitaʻi Rarahau nō teie mau haʻapāpūraʻa, haere atoʻa hoa here mā tātou i te fenua ʻEnana, hau te ʻiriti ture Moerani Frébault, ʻāreva atu ai i teie pō i te fenua Farāni, ʻua hoʻi i tōna fenua i Hiva ʻOa, haʻamāuruururaʻa i tōna nūnaʻa, terā mai ia te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Emma Mathieu. E tama ʻEnana teie e fāriʻihia nei mai te toa ra te huru, te ʻori, te hīmene, te haka, nā hoʻi te taʻata o tei tiʻa mai i te tahua tauraʻa manureva nei. E te ʻāti ʻEnata! E te tama ʻEnata! Nā ʻoe te fenua! Je crois qu'ils ont accueilli un enfant de la terre des hommes. Ben, ça fait beaucoup d'émotions, c'est sûr. Kauhau nui tō te fenua ʻEnana, kauhau nui tō Hiva ʻOa i teie nei ʻāpuʻu taetae nui tāʻo e tā tātou i te tama ʻEnana ʻoia ia Moerani, ʻoia tei tū mai i ʻō teie nei ʻakatū, te tiʻa ia o te ʻakatū i ʻō te fenua Farāni nō tātou nō teie nei e ʻima e hua tā tātou e taha nei. Kauhau nui, kauhau nui. Hoʻi mai te ʻāiʻa nei nō te haʻamāuruururaʻa i te nūnaʻa ʻEnana. hou ʻa haʻamata atu ai te ʻohipa i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture nō Farāni. Faʻaripopohia ʻoia e te muri te peretiteni o te hau repupirita. Nō te mea député teie, ʻua tae rahi mai te nūnaʻa nō Hiva ʻOa, nō te fāriʻi iāna, ʻua ʻori, ʻua hīmene, ʻua haka, ʻia tāpū roa tōʻu nei ʻāʻau. Māuruuru maitaʻi i te nūnaʻa nō Hiva ʻOa ʻo tē tae rahi mai. I te hatuaraʻa mātāmua o te māʻitiraʻa i mana ʻo Moerani Frébault, ʻeita e noaʻa nāna nei, 67 i niʻa i te hānere o te nūnaʻa tei māʻiti nōna. C'est la première fois. Elle a été un coup gagné chez nous. Donc, très content. 24 hora nō te iriti ture Frébault i Hiva ʻOa nei, tītauhia i te hoʻi mai i Tahiti, hou ʻa reva atu ai teie pō nei i te fenua Farāni. Terā mai, mai te fenua ʻEnana haere atoʻa tātou i Farāni, 15,000 taʻata ʻo tei tiʻa atu i te tahua La République i teie pāpaʻi nei, nō te faʻaʻite i tō rātou turu i te pupu Nouveau Front Populaire, te pārururaʻa ʻia ʻore te pārahi ʻia roaʻa i teie nei pupu Rassemblement National. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i te mau hoa tāvirihia mai tā tātou nei pupu ʻohipa i Paris. I te tahua La République, 15,000 o rātou tei tiʻa mai, nō te faʻahanahana te manuiaraʻa o te Front Populaire, i mua i te RN, i rotopū hoʻi rātou tā tātou atoʻa feiā ʻāpī māʻohi. Immensément soulagé, extrêmement. ʻOaʻoa iti rahi tōʻu, e nehenehe e ʻohipa i teie mau tiʻa māʻiti ʻāpīhia. Sur tous les enjeux, en tout cas de la Polynésie. ʻUa ʻitehia te huru o te RN, te mataʻēraʻa ia te ʻiri o te hōʻē nūnaʻa, mataʻē atoʻa ra i te ʻohipa tāne tāne, vahine vahine, ʻauaʻe, ʻaita rātou i mana. Étant donné que, bah, leur programme, ʻAita rātou i tāuʻa i te faufaʻa tumu. E taʻita atoʻa rātou i mua i te mau rāveʻa haʻapurororaʻa parau ʻāpī. Te auraʻa e matahiʻopoʻa tō rātou. ʻAita tēnā faʻanahoraʻa i roto i te Repupirita Farāni. Plein de problèmes au niveau de la liberté d'expression. Te reva, te mau pāpaʻi i te poroʻi nō te faʻaʻiteraʻa i tō rātou ʻoaʻoa, te ʻoreraʻa te RN i manuia. ʻAita rā e pārahi i te aoraʻi Bourbon, Nouveau Front Populaire, tē ani atoʻa i te faʻatere hau mātāmua Attal, e faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma. Terā mai hoa here mā nō tā tātou ʻāpī o te oraraʻa poritita, te tahi atoʻa parau, e atu nā tātou, pāhoʻi o te tūʻaro hau tātou ʻa taʻa ʻē atu ai te hōrua i te fenua ʻĀfirika Pāpatoʻa, ʻua ō Vihini Fierro i roto i te tuhaʻa ʻāfa, tataʻu atu ʻoia ia Sofia Medina, te tuahine teie o te ʻaito nō te hōrue Peretiria mātau maitaʻihia i te ao nei, Gabriel Medina. ʻIa hiʻohia te mau ʻānaʻiraʻa hopeʻa, ʻua ō atu tā tātou nei tamariʻi i roto i te tuhaʻa ʻānaʻiraʻa e pae o te mau ʻaito nō te ao nei, ʻaita atu ia te faʻaitoitoraʻa i tō tātou nei purotu i roto i te tuhaʻa o te hōrue. Terā hoʻi mā, nā teie atoʻa tumu parau i ʻōpani roa i tā tātou veʻa Tahiti, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie hopeʻa hepetoma nei, ʻia ʻite hoʻi i teie nei māʻitiraʻa iriti ture, roto maʻa te miti tā tātou mau parau ʻāpī nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, ananahi pō, marama ʻāpī hoʻi teie, tā tātou veʻa Tahiti, haʻapaʻohia atu mai teie atu nei, e Vaitiare Nauta, poroʻi maitaʻi ā tātou pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.